Halo guys, hari ini kita masak cumi mercon. Di sini ada ini apinya masih belum panas ya guys. Masih belum panas, jadi kita goyang-goyang dulu dan nggak lengket. Pertama-tama masukin bawang gorengnya guys. Bawang gorengnya biarkan dia sampai agak kuning ya guys, matangnya. Diaduk-aduk biar semuanya merata matangnya guys. Aduk-aduk bawangnya. Biarkan bawangnya kecium harum ya guys. Dibiarkan beberapa detik. Kemudian kita masukin bahan pendukungnya, ada jahe, ada daun jeruk, daun salam, sama daun serai. Jahe ini berfungsi untuk menghilangkan amisnya si cumi. Ini bawangnya udah lumayan matang. Ayo kita masukin ya guys. Pertama kita masukin jahenya dulu, kemudian daun jeruk, daun salam. Setelah itu serainya kita aduk lagi ya. Harum. Kemudian kita masukin cabenya guys. Cabenya yang kita cumi mercon, jadi cabai rawitnya banyak banget. Kita masukin dulu tomatnya. Sekalian cabenya semuanya. Pedes. Cabai hijaunya, cabai besar ya guys. Kita aduk-aduk. Kenapa dikasih tomat? Supaya tidak terlalu banyak air, jadi biar matang semuanya. Jadi si tomatnya sendiri itu mengeluarkan air. Kita diamkan beberapa menit ya guys. Kita aduk-aduk terus.
Kemudian kita masukkan cuminya ya guys. Ini cuminya ya, yang udah direbus dan sudah dicuci juga. Kenapa direbus? Supaya menghilangkan rasa asin yang ada di cumi. Kita masukkan cuminya, kita aduk-aduk lagi. Selanjutnya kita masukin garam ya guys, ya sedang. Kemudian kita masukin rasanya dikit ya guys, biar untuk nggak terlalu pedas. Kita aduk lagi. Biar rasanya kita kasih air dikit guys. Aduk terus ya guys sampai matang. Seperti ini udah matang ya guys. Kita taruh di tempat lagi.